fui un pasajero allá entre tus sueños, que fui un pasajero. Hablar de ti es desterrarme a los paisajes que me acuerdo. ¿Cómo intentar hallar la llave de tu voz en los dominios de un secreto? Me está dando pena esta canción, que solo era un recuerdo. De todas maneras me gustó rondar el cementerio. Te hablo de eso, te hablo de aquello, te hablo por eso, que fui un pasajero sueño. Les pido que se vayan a sus casas con la alegría sana de la limpia victoria alcanzada, y que esta noche, cuando acaricien sus hijos, cuando busquen descanso, piensen en el mañana duro que tendremos por delante, cuando tengamos que poner cada vez más pasión y más empeño al hacer cada vez más grande a Chile y cada vez más justa la vida en nuestra patria. Salvador Allende. Deja. Te hablo de eso, te hablo de aquello. Adiós, muchachos. Muchas gracias, Chinoy, Fernando Stern y Manuel García. Chao. Gracias, Valparaíso. Este termina cuando quiere. Pero, compañero. Esas palmas me dicen. Valpo la lleva. Todo el rato. Nos vemos el sábado en el Muelle Barón. Gracias a todos por venir. Gracias, Chinoy. Gracias, Manuel, por regalarme esta noche tan linda. Show. Aplausos para la canción comprometida, con identidad y jugada de estos tres cantautores. El legado de Violeta Parra y de Víctor Jara, más vivo que nunca. Nano Stern, Manuel García y Chinoy, dando el vamos a este rocódromo que partió con la quema del mal amor, el video Valparaíso y estos tres cantautores. Un aplauso más fuerte para Chinoy, Nano Stern y Manuel García, el nuevo rostro de la música popular chilena, hoy con nosotros en Rocódromo 2008. Alucinante ver esa imagen ahí en esa casa, en la fachada de ese edificio, hermoso. Fantástico, pues, fantástico, una apertura a la cultura, una nueva faceta, porque solamente teníamos los carnavales culturales,
y ocupar la escenografía, aprovechar la estructura de Valparaíso, fantástico, le da un toque más especial todavía, especialmente a los mismos turismos y a la juventud, como lo puedes apreciar. Fantástico, hermoso. Me gusta la idea porque igual es representativo de lo que es la ciudad de Valparaíso, pintoresco, abierto a la comunidad, obviamente nos hace participar a todos y entretenido. Esta edición del Rocódromo fue súper buena, me gustó más que la del año pasado, porque es como, no para artistas tan consagrados, sino es para que la gente conozca y se difunda más la cultura musical. Notable, que hagan una conjunción con diferentes estilos, va gente de diferentes edades, bueno, súper bueno. Que son súper buenos, que pongan a gente de las nuevas generaciones y pongan también a gente que fue el que inició estos movimientos rockeros en Chile. Porque para las nuevas generaciones es muy importante saber de dónde viene todo el proceso. Es bueno siempre ver bandas en vivo y que con este tipo de actividades como las escuelas de rock se ayuda a las bandas locales, a todo tipo de bandas, y les den un piso, ¿cachai? Para mostrar su música. Bueno, la ciudad, patrimonio y capital del rock. Acá nacieron cachai de movimiento y cachai de banda, por aquí entraron los instrumentos, ¿cachai? Entonces aquí se formaron los Max, la primera banda de rock, entonces es súper importante que nosotros sigamos esa lógica, los jóvenes que nos gusta el rock. Por parte de las instancias estatales que están llamando a este tipo de recitales, y que es una lucha que de alguna manera muchos hemos dado desde hace mucho tiempo, ¿no? El considerar el rock como una cultura mucho más amplia que el 4x4, digamos. Y en ello cabe todo, cabe el folclore, cabe todo, porque en definitiva el rock ha permeado todas las demás culturas musicales. Yo creo que de allí la importancia, digamos, de que se reconozca esa amplitud, invitando a la cumbia, a la guaracha, al folk, etc. Yo creo que la época de clasificar la música en estilo, para mí por lo menos pasó. Me aburre un poco decir esto es rock, esto es hip hop. Creo que la música tiene que ser algo abierto siempre, y si yo quiero mezclar cosas como denominadas rock o folclore o hip hop, creo que no es necesario como cerrarse, ¿cachai? Como creo que en general en Chile se tiende a hacer eso, a cerrar las cosas, que yo creo que hay que abrirlas. Mucho mejor que esté, no sé, fuera de los carnavales, porque así se aprovechan más todas las actividades. Que temas variados, sean hartos puntos, así la gente puede elegir y no se aglomera tanto y puede elegir y tener más lugares para ir. Claro, porque el rocódromo, pucha, para representar el rock no se necesitaba solamente el escenario y la cuestión, sino que también... tenía hartos lugares para ir y dar vuelta. El rock es muy multifacético. Aquel le canta y le empezó a cantar a lo que yo veía. Y lo que yo veía eran los ascensores, las conversaciones de la gente,
era donde lucha por la vida, por sus derechos. Tuve que ir a aprender a tocar el saxo porque lo tocaba desafinado. Después cuando llegué a Londres me di cuenta que la nueva forma de tocar el saxo soprano era desafinado. Sí, como un encantador de serpiente. Y yo estaba tocando eso. Nosotros le tenemos harto cariño al rocódromo y harto respeto también porque es uno de las instancias más importantes y más profesionales que hay en el país, por lo menos para presentar este tipo de música que está un poco relegada de los circuitos masivos, digamos, populares. Todos dando vuelta a la cuenta de tres, todos dando vuelta a la cuenta de tres. Yo opino que en realidad es una instancia y un espacio que no estaba explotado en Valparaíso y que es muy importante y se ha dado como auge a la banda emergente, que son demasiadas. Y también que se haya sacado de los carnavales lo encontré positivo, porque yo en lo personal prefería ir a obra de teatro y me perdía aparte del rocódromo, que igual es súper interesante, y ahora se puede disfrutar así con cabalidad, lo más importante. Y a mí no me importa, pero a mí me jode la cochina, no la deja Julián. Saca la mano que va con la loca, que deja de volver la vieja Julián. Y a ti no te importa, pero a mí me jode la cochina, no la vieja Julián. Tú no entiendes nada, de nada, de nada, de nada, y no lo sabes, porque soy una... Lo más interesante que me pareció es la escuela de música y que haya una escuela que nuclee todo este tipo de actividades y que tenga un espacio para practicar todo eso. Discurso viciado, muy bien maquillado, bien fiel a tu sueldo, bien fiel al mercado. Discurso viciado, muy bien maquillado, bien fiel a tu sueldo, bien fiel al mercado. Todo lo que digas puede ser usado solo en tu contra. Todo lo que hagas puede parecer como tan inmoral. Mejor busca un abogado que libere tus pecados, la soberbia, la mentira, la lujuria, el dinero, la pereza, que no te dejará encontrar este verdadero amor. Digas ser usado en tu contra. Todo lo que digas ser usado. Oye, me parece estupenda esta iniciativa. Creo que el rocódromo, lo bueno es que se haya desmarcado, es que ahora va a abarcar más espacio. Lo único que sí que me quedo con sangre en el ojo es que le dan como las mejores horarios a las bandas de Santiago. Entonces deberían darle más auge a la banda de Valparaíso, que hay hartas bandas y muy buenas, y también que no las tienen al principio, que las tienen en el mejor horario. Pero bien por el rocódromo y que siga fuera de los carnavales. Hey, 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 hey.
derecho humano más importante es la expresión. Y aquí los jóvenes se están expresando. Si uno no se pudiera expresar, se revienta. Viva la expresión, viva el rock, viva todo el tipo de música, todo, porque es la expresión más linda que uno tiene en el corazón. Esa costumbre de mostrar a la gente cada vez tu forma de hablar. No sabes nada de este mundo y su gente, ni de la era nuclear. Cuando te invito a conocer las estrellas, tú me dices que no. Soy loca si es que trato de hablarte. Vámonos a tu departamento antes que salga el sol. Fue todo lo que dijo mientras le bailaba una canción. Una botella de ron fue la causante de este gran error. Luego un bailecito y era todo en nombre del amor. Y hay olores de putos en mi pieza. Perdido la mitad de mi vida. Cuando quieres apareces y me dejas. Pero claro que soy monje. Me parece súper bien que hagan todo este tipo de actividades culturales acá en Valparaíso. Creo que le da como un ambiente súper rico a la ciudad y que tal vez no se pueda hacer en otras ciudades porque, por ejemplo, nosotros somos de Santiago y allá siempre en actividades gratuitas queda la embarrada, la gente al final se pelea. En cambio aquí la gente es súper pacífica. Yo creo que eso se presta para que se den también este tipo de conciertos y actividades en un ambiente súper agradable. Me gustan todas. Me gustan todas y no sé qué hacer. Me gustan todas. Me gustan todas y no sé qué hacer. Me tienta el vicio, el blues y la comida, pero más me tienta una mujer. Si mi doña se enterara que estoy cantando ese blues, si mi doña se enterara que estoy cantando ese blues. Yo creo que cuando llega a Latinoamérica el rock se transforma y se mete a una juguera donde hay muchos otros elementos y estilos. Y ahí también está el hip hop, ahí también está el funk, ahí también está el folk. Yo creo que eso es rocódromo. Usas pastillas para evadirte del dolor que siempre sentiste en estar. La lluvia eclipse tu existencia. Ellos robaron tu inocencia. Y los rostros queman tu patrón. No es tu culpa, eres inocente. ¿Qué pasa? Sobre tu espalda enterrado. Como una daga no soporta más esta pesadilla. No comenzaré más en esta vida. We could have been so good together. We could not have these days forever. I just want to dance with you. I'm never gonna dance again. I've got to know you better. So it's easy to pretend. I know you're not a fool. El mar se va a enojar, se va a comer su pez. Las piedras va a morder con rabia hasta el final. No quedará un volcán, ni un pájaro esta vez para adornar tu sien con hojas de laurel ni de cristal. Ya sé, ya sé, ya sé, lo mismo da, lo mismo da, lo mismo da. Me parece súper importante generar el estímulo y también, ¿por qué no decirlo?, a enfrentar responsablemente el tema de la música, porque todavía existe por ahí la visión del músico como un tipo así medio loser, medio como que eligió la música porque no sabe hacer otra cosa.
realmente es una profesión que es muy demandante, que hay que sacarse la cresta, como se dice en buen chileno, y trabajar bien en serio para poder hacer algo. Yo diría en primer lugar que los jóvenes son tremendamente creativos, comparado por ejemplo con nuestra juventud ya lejana, nos pegan 3 patadas, digamos, ¿no?